Yes, can I help you? Um, helo. Uh, dwi eisiau prynu ham... Ham? Reit. Mae'n gymwch chi. Be? Uh, be da chi isio? Uh, 6 ounce, hanner pwys, sleisan go dew. Sori, dwi ddim yn medru dda... Look, how much ham do you want? Half a pound? Ambrel. Eh? Mae'n bwrw. Dwi eisiau prynu ambarel. I thought I'd practice my Welsh. Sorry I bothered. Plîs, peidiwch gorffan ein brawddegau. Rhowch groeso i ddysgwyr ymarfer eu Cymraeg. Siaradwch yn arafach. Rhowch gyfle i ni ddallt. Helo, sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. A chi? Iawn, diolch yn fawr. Heblaw am y tywydd yma. O, heblaw am? Apart from. Ah. Heblaw am y tywydd. O, oh, ia. Mae'n bwrw ofnadwy, tydi? Dwi eisiau prynu ambarel, deud y gwir. Ambarel? Iawn, siŵr. Maen nhw'n gwerthu dda iawn heddiw. Dwi'n siŵr. Mi fyddwch chi'n uh, gyfeithog. Cyfeithog, na chi. Ia, ond dwi'm yn meddwl fydda i byth yn gyfeithog iawn yn gwerthu ymbarels chwaith. Ond, wel, mae yna haul tu ôl i bob cwmwl, medda nhw, toes? Haul tu ôl bob... O ia! O, da chi'n deud y gwir. Reit. Uh, na chi? Pin pint, please. Ne, dyna ni. Diolch. Brysiwch yma eto. O, mi na i. I prynu het haul, gobeithio. Hwyl.